mai lalo ma le whaaloalo. Ao maungaloa, makakala le ka afi kua lua, le anga i fuai le aso, le ainga sa mangi. E mua mua o ngau whakulou, pa ia, ma le mamalu maulunga o saungei, kulou ngalawa. E vi ia le loko ma le anganga whaafikai, o ngau le alofa ma le anga le leo le kua, wa leo wakako fisila whai maunga wao, a leo maunga o liu lau mea, le soifua maua ma le langi mama. Ai whaangafua ia o lo ngofuanga e mangalo lo leo, whai mafufonga kau mamori, pa ia o le mtanga luenga a solosolo. Afioga i ki a kongo mawhalikua, e kai fongo ma le laura wa fongo, le pa ia ma le mamaru o kupu mai, o le mkanga luenga sa ngako Yosef o le whainga luenga solosolo, sa le lesi mafusi, whakalofa ai man whawhiroa i alo i aku. I le afiola wa fionga le ake epikupo, o Samoa APIA, MOSESE VITOLIO tui, afiola wa fionga le sui epikupo, Viga General, pa tele la whaile te vanga, afiola wa fionga le whaile utusi, o le Chancellor, pa tele paltasa la leota. A fiola wa fionga le pule o le ainga salsio. Taisali, ia o le tama o le ele. Ainga salsio i Samonei, le au Ositaulaga, fale felela, matamai taisa. A fiola wa fionga le pule o le seminario, a fiola wa fionga, a fio pule o itu ainga o ngā luluei tono le tato pule anga. A fiola wa fionga patel towi o Justino, o le loia le tato pule anga o lo ngalue nei New Zealand. A fiola itu ainga sao Ositaulaga o le tato pule anga ma pule o matanga luenga. A fio mai, pa ia whale malo, pa ia whale atunu. A fio ti a kono mwhaletua, soani mwhaletua, le tato pule anga. A fio le au whainga luenga le tua, o whata whaitaulanga ese, o tato whatasi nei. A fio le wa whionga le ti a kono lui, se iuli. Le o staulanga whaorioli, se i tūlao mua. A fio mai o tua a. Se iuli ma Apollo, pa ia o le ainga. A fio pa ia maulunga o ainga na lua, pa pia fo i wo mai masani. E leo koe po se malae, e kusa au ngau oke o le ngi aso ngā kofa. O se whamoemoenga sa moe miki iai lui ngi kausanga i kele, ia vea maosi kaulanga whauinga a le atua. O se ko whafo i langa fionga le ake epikopo. Leo wa kako kiki mangu, ma kako fuki a mangu ula. Wa lea wakari whaaliali le kua. O lea ni nuoe le atua alo maia. Kako momoli, lapa o malo, e momoli ai kako kaulangaola i le atua. Whaftai. Tātou toi tūtū lai. Mua iei nā mua. Mua
le suafa o tama, le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le ali i mauto. Saula ia. Lea ua uma na whawheloa i le tamapulo na matanga luenga o e maa umai tātou umalava. Ai o mai loa tātou mua ia mua o. Tau whonoi le langi. Pa ule tanoa, pa ule kalasia. Whapa ia i tātou, whamanuia i tātou. O tātou wau whanga poto poto. O se aso fia fia. O se aso whawhetai ia tele le vi inga ma upu i manu. Fio mai Tiakono lui. O mai lo nuu lo ainga. Si mai le au Ositaulaga. E a puti ma lango sua i lo waso. O mai Samoa o mai le puleanga. Ai mai se le matanga luenga ma le kalesia mai se lava solo nei. Whalangi oe o le lato lupe whalele. A wā le tua malona finangalo. Ese le matalasi, ese le matangofie, ese le manaia. O aso whape nei e mo ai ainga o matua. Ai meise lo nuu ma le tātou e kalesia. Ia. Mai tātou patia pata ma whapisa o i le upu ma le ukalesia. O le atua e whai mea alofa i o lo tātou loto i whale e ala i a lui. O mai tātou e ave le tātou mua. Le tātou talo ma le whamanianga. O mamana lui. Ia. Whaftai a inga le foai. Wai le mana ia lui le tō tele o le Ositaulaga ua. Tumulu mea nei le sanctuario. Tō tele tamai taisa. Tiakono mono lātou whaletua. Au whaingaluenga ngā luen whaletua. Waso nei e le to iai se upu i tua na upu i luma. Le aso e mimita i tātou. Ma ave le tātou whaftai. Ia, e a mata le tātou sauninga. Mō mōna tātou to ele ma whātou esi. Whai atu i le tua e le atoa i tātou. A o ie atoa ai. Tātou te lape. A o ie mai lana whaamangalo. Ia, tātou to ele mwhai atu e whaamangalo lui. Whaamangalo i tātou. A vea tātou umalava o suli o nei sākala me tapa ia.
Telengetse lona tosa, ai televave lona alofa muti vai. O au tātou a leu masese, au le kolusio le manu malo, na mai ai malama. Maualo tātou wha mangalonga, maualo tātou ai i le maota i le langi. Ia alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, wha mangalo tātou mai a tātou angasala. Tai tātou i le ola e whawawau. Amen. Waiola vai puna o elo mātou sisi esi. E alawa lo mātou ue. O toa e o atu ia ue na uwha āmu. Ole misale te talo fingalo pa ia. Whanā ono le surufanga le ainga. Wa le aswaleile kalaka au tu o whai ai. Ia. Ia tātou te talo. Le te mai wa mātou whamunuina le fingalo Yesu o lo walo. Ai we tu mai ai mātou le whamangalonga, ma le lofa tūnoa. Whesoso ane mai le Tiakono lui, whesoso ane mai ai mātou uma, ina ia mātou whātunu ina ma le loto whaftai, ma toe whaleina o ia,
e afia o no mātou vai vainga. Ina ia mausari lo alofa o lo fina ngalo. I o mātou loto i fale tangata. O le mātou o le ngalea. O no ke li solo mātou ali. Folanga o Afioga PAIA le atua. Tātou te mau mai lere tusi ar te nome. Nona matau po e fitu. A mata te folofola fai upo e ono. Faauga ful martas. Fitu le te nome. Folofola fai upo e ono. Faauga ful martas. O le matua o le folofolanga. Na whiriwhiria oe le li I lau atua ina ia vea malona nu. Tātou whaitau whelafo la fwai. Awa oe o le nu paia mo le ali I lau atua. Na whiriwhiria oe le li I lau atua ina ia vea manu mona. O le oloa tāua e sili inu umalawa o I le whonga ele ele. Ai peitai o na ualofa lava le li ia te o tau. O na lona tausi fo I le tautonga na ia tauto ai ia te o tau tama. Ua au mai ai o tau e le li I le au malosi. Na ia whaolaina oe I le mea sa anofo polonga ai.
ai limo farao le tupu ai kupito. E tauia e ia o e ino ia te ia i o lātou lava luma. Ia whaumatia i lātou, e le whaatuai o ia i le ino ia te ia, e tauiatu ia te ia i ona lava luma. O le upu a le ari. Olona lua o folofolaga. Mo mai lele loa i tusi e Ioane mata upu e wha. Fola le whai upu e fitu. Whangata mai le sifulu ma leono. Ioane mata upu e wha.
Fola le fai upo e fitu, whangata mai le se fulu ma le ono. O le matua o le fai taunga, walofa mai o ia ia te I tātou, fai tau pe o na masani ai. Le au pe le, ia tātou whialofani, a wā mai le atua le alofa, o I lātou umafoi o e alolofa, ua whanau mai I lātou mai le atua. Ua iloa, ua le iloa e ia le atua, a wā o le atua o le alofa lava ia. O le mea lava le nei ua whaali mai ai le alofa o le atua ia te I tātou. Ina ua awina mai e le atua lo nalo, e to atasi I le lalolangi. Ina ia tātou wola ia te ia. Le au pele, a whai ua whapea o na lo whamai o le atua ia te I tātou. E te tāwai o na tātou whialofani. O le mea lava le nei ua tātou ilo ai, ua tū mau I tonu I to tonu ia I te ia, o ia foi I to tonu ia I tātou. A wā o lona nganga, ua ia foa ina mai ia te I tātou. O mātou foi, o mātou aia, o mātou muna maua I foi, nā muna mai e tamā karano, o le whaola o se tau tino atu, o Yesu o le alo o ia. O lo tu mau le atua I te tonu ia te ia. O ia foi I te tonu o le atua. O I tātou foi, ua tātou iloa, ma ua whātu atua I le alofa. Wai le atua ia te tātou. O le atua, o le alofa lava ia. Le tu mau I le alofa, ua tu mau ia I te tonu o le atua, o le atua foi o I te tonu ia te ia. O le upu a le alii. Alleluia.
ta upu e lua o te wholafola le whai upu mua whaauau I le sefulu ma le tasi. O le matua, o se mea lava e whai mai ai o ia te outou, ia outou whai. Ua o I le asu tolu, o na whai ai leo le tau samaanga I kana I Kalilaia, sa iai fo I le tina o Iesu. Tala ina fo Iesu ma ona so I le tau samaanga. Ua uma fo I le waina, o na whai atu leo le tina o Iesu ia te ia. Ua le ai sa lato waina. Ua whetalai mai Iesu ia te ia, funae, se ha ea launa ia te a. E le I loo I tuaso. Ua whai ane le tina I au auna. O se mea lava e whai mai ai o ia te outou, ia outou whaia. Sa iai vai maa te tele ono, e ta I lua ngā fulu pe ta I tolu ngā fulu kalone, pei o le tū o le whamamaina o iutaia. Ua whetalai atu Iesu ia te latou, I nā whātu tumu ia o mai I sua mai. O nā latou whātu tumu ina lea, ua o lava I lau. Ua whetalai atu ia te latou, I nā asua ne ia, I nā ave I le pule I le tau samaanga. O nā latou awatua lea, ua tofo fo I le pule I le tau samaanga I le vai ua liwaina. A ua ana leiloa le mea na mauai, a o au auna, na asu le vai ua latou I loa, o na mala au atu lea o le pule I le tau samaanga I le whato a whai a wā. Ua whai atu ia te ia. E mua o na au mai e tangata uma o le waina le lei, pe a telefo I le inu iai o tangata, o na au mai ai lea o le waina le anga, a ua tuu e oe le waina le lei, ua o mai I le nei tu aso, na whaia Iesu le nei ulua I whailonga, I kana I Kalilaia, ma whaali mai ai lo na mamalu, o na whatua tua ai lea o na soo I a te ia. O le tala le lei ale ali. Lui Leiofi Sueina, le o le a Faauuga mo Ositaulaga e tūlai mai. Le tamā whaaloalo ni ae o le tina pa ia, le kalesia I talo sanga atu I a te oe, ina ia e whauina le nei au auna, o mātou uso, mo le ngaluenga o Ositaulaga. Patele, pe ua e silafia, wanga waa matala whengai maunga, lui le nei Tofiga. O fionga te puleanga ona o suenga sa whai mai le nuu o Keriso. Fa pea foi manatu whaalia o e sa whai a onga I a te ia. O te momoli ai ua o ngā o ia iai. Ono le tātou whalangolango, I le fisosoani a le li le atua, ma lo tātou whaola o Keriso. Wa tātou whirwhiria I nei lui lo tātou uso le tautua ngane, mo le Tofiga o Ositaulaga. Whaftai le atua. A maka stala I le anganga whaaftai. O aso whapenei a umale lotu na al whaaftai. O ta semana ia.
nofo mai inu le tofei la lo mau tau pate la tilo le anga I mai la o Ositaulaga e longo tino matangi le lei o mata e fia vaai mai tau atu le tau pati mai la o Ositaulaga e lango le lato uso fou se mea ina manai a ouso ai poto whapenei. Sau foi le polosesio o le anganga whaftai le au fia. Ta mai taisa Tiakono mo whaletua le au whengaluenga. So anima na o lātou whaletua e mata fia wa ai. Le lango, le lātou tuangane o le lātou uso. O le awha ea I le Tofiga o Ositaulaga. I mātua o lui I ainga ngā lua, ainga ngā whā. Wō paanga ma au mea mamae whamalo whaftai. Tai ngane foi le fio le matanga luenga. Le tai fono ma lo tau lau. Le lo ma las no fo atofi. O le fale tolu. Le matanga luenga ngai whaftai lo tau titi whaitama. E lo mea e nei tātou te talo ai ma whaia tātou taulanga pa ia. Ina ia o whanga poto I le oli ma le fia. Wa whaia ina le atua se tasi o tātou le Tofiga. O te whaifutai fwe au ia lui. O aunku ke alu le solulu len ke au ngei. Le wakom. E whenka le pikanga whaasari sio ua. Fio mai lui sole. Alu la solulua, la sululua lenku e whaiele. Le aso ngei. Ia, whafkaile a lui mpa ke le yonge. Me se foi le koa ingas whaku. Ala pea kua ku. Le solulu rea. You know, a malu sole. O le aso fingal pa ia le ua. Ua ka akia whaku. E whango ko soa me le aso ngai le aso ruru. Kai lui, kai wharaperni crime, kai pake le yone, no mele o le whatutu nai. Ia maua se aso le lei, ma se awa ele maa ngai o le aso. O ingei so solo e kimu i aso uma. O ewa ele ua pulan makaula. Whaftai. Ia. O la unga ngā o whaftai. O le maa ngai ai o whaanga e lui whai kaunga mua ma le lua. O le feast day o le Sacred Heart. Salamo a i o salamo e kalawhea ngai mo aso whapengei. Once you ordain, you become a priest in the order of Melchizedek. Forever. E le whaia whaavai keimi. Peo kako kangaka i ua kumu ai mako i oi auskaria ka koe i seasonal workers. Ia. O le kofinga amu ia kako o luma mea le sankuario. Ma kusi e limo le akua le awo skaulanga. Lui kusi fo le limo le akua ia oe. Whamai le whaikaunga mua ngā kusi, whamai MOSESE ia Israelu, ngā whiriwhiria o kou e le akua. Lui whiriwhiria foi oe le akua. O le sankuario le aise siluma me ngei, e le kusi lima ai le akua. Makalas, ma maka ngofie le kofinga. Whapea foi ka mai kai sao ki a kongu ma sosoanga. Whiriwhiri e le akua. O le whaikaunga mua,
Whamai Mose ia Israelu. Wa kau mimika lava. Wa kau sapi. Wa whapa ia. Whamanguia lea kua o oe. Israelu o longa ngu. Whape ngā foi. Lea ngavor ngai aso. Lui. Whamai lea kua ia oe. Lui. Ai ke lei whangau mai. La walo lo ki ngā. Wa kusilo di mai aoe. You'll be one. O le awa Ositaulaga. O kalmanga ia pe a kako kirkiloa. Kako ke wheoa i ama pele mapu solo. O kusili mo le aku. Le pa ia o au fia le ngai aso. Whamai le whaikaunga longa lua. O le kua whoinga ama ka mea le alofa. God loves us first and foremost. As sawe ma le invitation we do likewise. O le pesta o le whainga o le kofinga pele pikelo o le alofa. So se kofinga fo ia. Le ulu o le ainga o le makua. Le kinga o le kama. O le pesta, le whaakingonga, o le makawhaioi whaamakua, o le alofa. O le kamai kaisa o le alofa, o le ki akonga o le alofa. O le whalekua o le alofa. All of us. E ka ua, whamai le whaikaunga longalua ia iane, a maka mea le kua le alofa. I lau soifua, ma lo wola. Therefore we do likewise. E le lofa mai le kua e kako o kako uanga le anga. Yo kako uso a kangaka. Le evangelia le so. O le vavenga mo mua Yesu. Ma ko mumu Yesu long kinga. Lenga o le fai poiponga la kongu. Ikana. Ai kikile o kumani e ua lofa la kupul me la ainga umakanga o le lava le mea ingi. Sau mahali a musmuse Yesu. E siau kama. Ula le wa umale wa inga le kai le mea. E al komumu Yesu. Ula me ke pule se kaku se makangai le ainga fi kanga le. Ke ioka kam fai kala e. Le fia kama a le lava me ingo la so fai pepo. But at the end, am ia foi kako kakoriko. We honor Our Lady. We respect Maria. Aisea, wa ngako ki sila fia makako ilo uma. E whaalongo a Yesu long kinga. E whiawa ka ile alofa o Yesu ya Maria. A le whaaloalo Maria long kinga. Ai uli. Ia ngau kou loa kupu wawenga. Ka ruaile ku ua lalor ki ngapa ia. On me foi lear ki ngapa ia e whai a kako. E kakoliko. E ku ua lalor ki ngapa ia o le kako kalonga. Malia pa iati na le tua. Ka kalo mo mako. Wai a Yesu nga komumu ma. Fia kama a. A ngā lua whai mea nga whai a koelong ki ngā. E le kau wha makalanga wha maile ngu. Whai ngā le a inga le. Ko ile o ile wainga le usau. Wa ile manga. Em fai whanka ko ki kilo le spiko le vavenga. Oe o maku o sakala meka o fai poiponga o ki ngama kama. Oe o le Ositaulaga, oe o kamai kaisar ki akonga o sausoang. E kai me run out ele wainga i lo soifua mala wola. Whapenga por kofinga pakele. E mangaia lava e kai me run. Wa kwa ua umale wainga. Fa mai Maria ia Yesu. La lela umale wainga al pakele la. Ela expire le wainga ki a kongo la. E ku walalo ki ngapa ia mo kako. E top up le wainga e lo soifua. Mala kako ola au aunga. Ai a kali le kua e kali le wainga le lei.
A kari le kua le a mai le wainga last night, e mai le me fau. O le kofinga o skaulanga, e le kai me expire e le wainga. E le kai me whaia nga whaia o le iai le loko. Pe ngā fo iki a kongo msosoangi makamai kaisa. Ale mangai o le evangelia le anga whao ngai lu. Kua lalo ki ngā pa ia e whailang kama. E feel mai, e top up. Bring new wine in our ministry, in our effort and our endeavor. E top up ale wenga o le kalasia ale kua. E ke longo fia sosoangi, o ki a kongo o pakele ua kawhea kau ofe o le wainga, a makanga oke. Makang kalangoi sa ngā kupe ma peleki e kekele. Kei minga ua a makang tau run out le wainga. E wakurau sui le kifa mai, lau kifa mai ya. Tulou le pa ia o le awhia, se i whaila o kala ia lui. E le se kala le anga e lui ai lui. Molong kofinga. E le au maunga kofinga ngai lui. Amu ia mako ngai amu ia oe. Kua lepa nga kofi o e le kua o le kali la me siling kaua. La nga uso le kua lo kako soifua. Au le kalo kako la nga kali ispera. O le kako kali. La uwalu sarsio ke muso e whaonga isi kua inga manpule anga ke ua. Fasia o whaife au. E maa ia sarsio o la ui kua inga. Lui aso o la kikia. Wa whaife au mo mua sarsio. E ar whakalanga i pule anga. Kua inga o mai kama Samoa e. Maa ngai angele kua inga le pe akumu kama Samoa. E ke lor meno ko salmor pule anga la ko kalanga. Sili yaku kai me o ngai ko inga ia nga ama kamea. Le mimika o kaki ngali pio le kako iku a inga. Aso o kako rani inga le Philosophical College. Le se kupe pule anga nga fai le Philosophical College. O le kupe anga mai le misio ma fa aso e sarisio. Mimika i kaki ngali. Mai laki ke le kako le kua inga le le wakaungo fie le a onga. Ai ke loa fai ua so pi ula malu. E tumu i moa fai ua so e whainga fisis. Malu e check. Fala check. Le ka oko i moa. Fala lio. Fala cherry. Fala chim ho le wai auskari. E kumu pi ula malu le au fai ua so e koe fai fe au la kou fisis. Fau ua loi piula po malu ku finga fai fai. You know what like kilo. So proud to be a Salesian. O pei mo se piula ma se manua. O alue fo ia la fu e taun posko. Ma fa ngai le malo fara hands to Friday. Ma Steven to poski. Pe sila fia lui fai fai. O nga saule masanga o le ngol masanga ofa ma valeria. Saua ofa ton poskole, sentiole. Le ai ma se apa le ho o fale a onga sentio. Kilo kanga. E le ai ma se apa o ton posko nga. E umanga ako sentio ko e fale a onga e ko sau valeria. O le mea e kasi. Ko e au apa kai apa ai uka i ngai ala fua. I apa e leimingi apa ngko e fo i mai i tō. Fa maile a ngāwa le malo. Kaunga ka ko fesiri. Pe ai se au fa pe ai. O le coat lao buildings. Se u fai a mangule a mamlam. Ngai ai fara hands. Fara Steven Tuposki. Fai fi au ser siu.
le code o whainga o whale. A sau le whae le koe am se a. Al ponga la ka kome wha wakaunga ka ai mawhai. Wa loka umaliko I vivi sukamai mea loka. E lele nga whai ak whaila umile o ko wha mai wha mai ka muka mai loka wha. E le koe sau se wad lia matofa. Vai wha penga e kaunga o fie. Wai mea ia ngau mimika ai ngau maka I whai au ia. Wha mai ka ki ngale wha mai alapaki. Laki kele ka kou I a Don Bosco. Lui o kele pelo e leo koe laki ka kou I whai au Don Bosco. Umela kasi ka kou malai ka polo. Umela kasi ka kou le Facebook. Umela kasi ka kou le ingu. Ka ko fisinga o ma whai au pule anga maisi ku ai. E le mimika ele pule anga I mea ngai a ka kou. O ngā tani lotu ela I o lo matua. Lui, o ka whiu e a popo I ka kou whai au. Mahala whainga koe kololo Faauuga, e le leila o kau mafa, I le pia. Kau mafa e le luau ma le whai ma le kalo. Au wafoi koe aiengi mai le mamai ai. Oi, kulau koe a mai lau kalanga. Kulau koe mai lau kalanga. Le maka ai ngā le ngu ala wo ai dai. Kulau lava le pa ia o kako la le fang. Ia lo se lui le pa ia o kako ai ngau kalkala ia lui pefe kai ai o ke mga o ia lui o le asa ula ngakari. Ia lima ola lau kofinga. Ia lima lelei lau kofinga. Whamimika o makua. Whamimika solosolo lo ngu malau e kalesia malau mkangan wen. Ia lima ola ma lima lelei. Ka whelo ale asfa. Ingu pea e kuku ila. Kuku ila lo lava le ungu. So ia kuku ila lo kolu lui. O ke ingu fo ia uia. But why go to the excessive e kukupu wai pe fair ka kokofinga? Kele o kaka e loa o le makoa e uinua. Ia, a vaila loa mai. Ia, ngai ke maa lo se luri. Whaami mika lau mam lau dad, se au a inga. Ai e mi mika I lau kofinga. O mele kupu ai laper ka po saur ke a kongol, e lo mi mika, I la kofinga. Let's be proud wa kusili mo le kua. Long time ago. A leo tini pa o leuto. Pe o fai vai. A leua. Vai le ko kele lui o kangaka e apuki nge yasu. It's a blessing. Kuaku yo. Ngai yo a aortali o le ala ula unga kari le kua. I langa la unga usu o oe le pele pekelo. It's in your hands. Make your family proud. Make everyone at SOLOSOLO proud. Make le ko ainga Salesio proud. Number 1 ka call Facebook. O kaloka le fia. E fiu fai au pule anga ka polo e pesta ka koka. E lo le mengang fa o e ka ko fa pake. Ka ko fai a onga I taun posko I savai ma taun posko I ala fua. Mea nganga me mika ele ka kingali ma ala paki. O ka kouele ngaka ngau e fai misa e makanga lua. Ai o fai a onga. Ala fo kau le fai a onga kako. Fai ala excuse mai. Lai pisi le Paris. Sau kau si makanga lua nga foi. E sili akulo fia fai a onga lor kau si makanga lua nga kau si makanga lua. E mau mangeri ia konga ngangi e sausu nga ia konga le fia. Al manga i o le a onga. Ele a ia ses. Ele ngofo ska mai ke mai ia. O mai makua ia. Kai mai e long folo fionga le li pulo le a onga se kam fai ak. O le a se fai fua ma se fai mok. Le kupu ngā me le a onga. Ngal pauar mea pakele. Ma paula ka
pasese le manolonga pe sauli makala sa ka pasese. Ai mai sa ka mai ko ngunge o koulu. Ia walava ia kala o le kala o fia. O mai ka ko apuki lui e ngai. Lau kala fai le fa fungo farfai kele pa kele mawang fie. E mawang ka pa kele lele. Sua fortama malealo maleanganga pa ia. O ele tofinga o Ositaulaga, e fola atu I luma o le nei au fia, po lou loto lava lea, o le aetalia le nei tofinga o Ositaulaga. Pe ua tonu I lou loto I le fisosoani mai o le anganga pa ia, I te tau avea e au noa ma le whaavaivai, ngā luenga o le Ositaulaga le tūlanga whaife au, ma veai oe ma lango ma taala whaatas, ma epiko po le tausingo le lafu ma moe leri. Pe ua tonu lo loto, e te whaamaluina le misterio ke liso le wha tua le loto to anga ma le alofa, wha pei ona tu wha solo mai le ka le sia ia te I tātou, mo le mamalo le tua, ma le whapa ianga o le nuu o ke liso. Pe ua tonu lo loto I te whaia ma le au ngā ma le poto, le au nanga o le upu, la au ngā atu le evangelia ma whamatala le whātua katoriko. Pe ua tonu lo loto e whapa ia lo wola I le atua, mo le whaolatanga o lona nu, fusfusia ia oe, lava tanga mawhana, whale aso ia ke liso le Ositaulaga sidi. Lea na ia mo lia lava, mo I tātou le tamā, o se taulanga wa ato toa o na lelei. Lui pe te fola mai, whaaloalo ma le usta ia te au mo usui. Ia alofa mai le tua le na mataina le ngaluenga le lei, I totonu ia te oe, ma whao atu ia I lona atoanga. Amen. E le pa I o tātou a inga le nupele nai tātou talo. Ia alofa le tua, mana uma malingi mai ana whamadianga whalelangi, I le nei au auna, o wā o ia na whiriwhiria e a vea ma Ositaulaga. Nei ia mo le usuina o le litania pa ia. Lord,
Lele ie, o mātou atua, whaafonga mai a lilingi foi lunga o lau au na nei o lui, au whaamanianga pa ia, le lofa tūnoa, ma le mālosi o le tofi o Ositaulaga. Wa mātou mori atu nei o luma, lo mātou uso le tuangane, mo le Faauuga. Ia e langona ngoinga ia e ala i loa lofa tū mau. O le mātou tatalo lea o no keliso. Lo mātou wali i. Amen. Thank you.
le tamapa ia, a fia mai oelo mātou sosoani, ma le tua mana ma le whaababau. O e lava le pongai, o e lava le mamalu, o e lava le tamali anga uma. Le awi luma ma le muta anga o mea uma. O e mai tauina le tuktua o lou a inga o tangata. E alai lau mea lofa o le poto, ma lau fuafuanga o le whaatulanga. Ina ua Tofia Ositaulaga sili, e pūlea lou nu. Whiwhinia tangata e pito atu ia i lātou, tūlanga ma le mamalu e whaatasi mai lātou, e whisosoani ai lātou ma lātou ngaruenu. Whapeo na whātupula ia le Tofiga o Ositaulaga, ma ngaruenga le salevi, ua whaina ai sauninga pa ia. Na e whāsulu atu le nganga o Mose, tō whitunga pulu tangata poto le tuafa, o e na whisosoani a te ia pūlea, le whaapot patonga tele o launu. E whisosoani le whanau a Arona, e atoanga o le pule alo tātou te mā, e maua i pēni o Ositaulaga o ngā, ua mō mia mō sauninga whā, tupula ia, taulanga ma tapua inga. Mai le nā lava tau tinga lofa, ue tu atu ni so apostolo lo walo, pe sosoani le awa onga, o le whātua tua, ua lauinga le tala le, ua launga ina, le tala le lei, i le atoanga o le laro langa. Le li ie, o ai mai ai mātou ni uso whainga luenga whapena, pe a mātou vai vai, au mātou wha moe moe pea mo oele tamai mānae, o ai mai le nei au auna, o lui, le tamari anga o le tofi o Ositaulaga, wha fau tono ia le anganga, o le whapa ia ina. Ia wha maoni i le ngaluenga, a wao le ngāru lue ma vasenga o e pikapo, ua talia nei o ia la o fio le ali le tuae, a vea o ia, ma whaoa o ngā ami o tonu. Ia wha maoni o ia le ngāru lue whātasi ma le vasenga, o e pikapo, ina ia sala lau ai au tala le lei, e o atu le tulo inga o le lalo langa. Ma le saufa inga le malo wa whātasia, i a ke liso, i a vea manu wa tasi, mo le paianga o le atua. Tamana whauina lo tātou ori o ke liso, i le mana o le anganga pa ia. I whao ngā ia oe, lui, i whapa ia le nu kerisiano, ma momoli le taulanga i le atua.
Lui, e talia mai le nupa ia o le atua ia me alofa. Ina ia e toe maulia ia te ia. Ia I loa le mea ua uwhaia, ma ia e whataitai le misterio ua o le a e maulia. Ia whatau mua lo wola, I le misterio le koluse o le li I lava lea. Hello.
Ai ngole tua i o tau talo ne tali leia la tātou taulanga, e le tua le tamai ona le mana uma. Le alie, ye sila mai le fitangalo ke li solo walo tumu le alofa, mo i mātou uma. Ono le alofa lea, ye talia la mātou whaftai, ma wha ngalo mai o mātou vaivainga. O le mātou o lenga lea, ono ke li solo mātou ali Ia fatasi le ali i moto. Ia fatasi o ia maloa mama. Ina sia i o toloto. Ua fatasi ia e. Ina so i le ali. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tātou, maua tātou lea. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo simalawa, o le mita mitanga whaia e moi mātou, le whaftai ia te oe, e alatu ia keliso. Ino tau o ie lunga o koluse, na foai mai e keliso, lo na ola mo i mātou. O whapeo na te lelo na alofa ia i mātou uma. O tawhele toto le vai lo na i tū masoe, o le vai puna, o le ola whāsakala meta le kalesia. Ua walaunia le whaola i mātou uma i lona finangalo, ua awanoa. Ina i au tu vai ma le fia, le vai puna, le vai ola o le whaolatanga. Mā fuanga ia mātou whātasi ma angelo, ale ka angelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Le tamau matua pa ia lava o mea uma.
na e whaia mātou te vi lau a whio. O le ola, ma paia uma mai lau a whio, e ala mai lo walo ke liso lo mātou wali. Na ngā luenga le anganga paia. Wa lau tau sanga we whamau popo, le nu umo oe. Ina ia mata mai le mea e oso ai ai le la, e o le mea ngoto ai. Ia mōlia se taulanga, wa to tole le lei, ma le mamalu o lou suafa. Le ala le tamae mātou te au maia nei taulanga, ia te oe, mātou te ai o ia te oe e whapa ia. Nei mea lofa o mātou o maia i o luma, ina ia vei lātou moi mātou o le tino ma le toto o lo mātou wari o Iesu Keliso. I le pōna whālata ina ia, na tango ia le areto wa vati a te o le whaftai, ma le vi inga, tofi le areto, tu whaatu lo na au soo, ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malava, ma ai iai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. No wa umale taulanga, tango ia leipu. Tu e watu ia te o ele whaftai ma le vi inga. Tu watu leipu lona au so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malava ma whainu iai. O leipu le nei o lau toto. Toto le whengenga whau ma le whavavau. O le a whamaningina mo o tau ma tangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga. Whamanatunga o a. O le misteri o le whātua tua. Le tamau mātou mana tunatu le mariu na talie lo walo. Mo le whasota inga o le whaolatanga. O lona toe tū malu, o lona Afioga e le langa. Mātou te sauni atu e whawheloa ia te ia. Pe ato e whio mai, mātou te moli ai ia te oe. O no le nganga whaftai i le nei taulanga ola ma le paia. E whafonga alofa mai le molinga o lo nu o le kalesia. E sila i mea whai taulanga. E ona le oti leo a toe whaleina i mātou i a te oe. Fōa i mai ai mātou ua talisua e lona tino ma lona toto. Ina ia whātumuina i mātou i lona nganga pa ia. A vei mātou o le tino ma le nganga e tasi i a Keriso. Ia e whai e i mātou se molinga e whāwawau i a te oe. Ina ia mātou mau tofi ai whātasi malau pitfilia. Ai mai se mamawia le tau pōpa ia. Siri le tina o le tua.
Iosefa pa ia lana tane, malau apostolo pa ia, malau maritile uma. Malau pa ia atoa oe, o lo tatalo whātu mau, i au luma, mātou te whālangolango le au noa i lo mātou whesosoa ni mai. Le ali ie, mātou te tatalo, i a vere ni taulanga o lo mātou whaale leinga, e whātele aile file mū, ma le whaoretanga o le lalolangi i atoa. Ia e fina ngalo malie, wha mausali le whātua tua, ma le alofa ala we ka le sia, whai malanga i lalo nei. Wha tasi malau au au na popelio lo mātou tamapa ia, MOSESE VITOLIO tui lo mātou e pikopo, le wasenga o e pikopo le tuai ngasa uma, ma tangata uma ue mau manuia lava mo oe. Le tama ai, alofa muti vale, whaafafonga alofa mai i tarasanga le nei a inga. Oe ue whaatasia i o luma i lo wanga le lei. Whaapotopoto atu i a te oe au whanau uma o lo ta ape solo i le lalolangi. Ia mātou uso matua whaafene o mani liu, ma e o mani liu whaatasi moe, mai lātou mwa ese mai le nei o langa. Ia e tari le leia i lātou i lo mālo, mātou te wha moe, mātou te fia ai ma le wha wau i le atoanga o lo malu. E ala e asike wiso lo mātou ali, o ia e toi tu whaatasi la langi ma mea umoa. Le tama mamana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le malu ato e la wafio, i le whāwawau, whāwawau lava. Tātou talo ma le whalangolango le tama, le tatalo nā wāwe ke liso mo i tātou. Tomato tamai, ile langi, ia paia, o rosu uafa, ia o mai. Mātou le file muio mātou aso, i lo alofa muti vale, whasau mātou mai le angsala, pui ai mātou mai atu ngarunga uma, au mātou whātartali atu, ma le whāmoe fifia, mo le fio mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso.
sala o le whātua la we kalesia au mai a mātou le file mu ma le tasi o lo malo le we soifua i le whāvavau lava. Amen. Ia ia tau tau tu mau le alofa o Keriso. E o whawhai whailonga o le file mu o Keriso. Te veseanga sala le lalolangi amu ia o e ma wa walaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Vertino ma le toto ke liso ma wai tātou le ola e whāwawau. Amen.
Tulona ia le afio Iesu le no whanga pa ia. Afio la ofionga le tupo. MOSESE VITOLIO tui o tamāna pureanga. Le mamalu uso a Ositaulaga ma le pa ia ua sasao nei. E mua ona usui ao le langi o le lau aia le atua ta storu pa ia. Sei to iu mai le manawa ola sei whaaleo ai se whamatalanga i le neiva ainga o le aso. Mo le atu le ngang o le whaafitai la o fionga le tamā le pureanga. Ai ki piko po MOSESE VITOLIO tui mo le whaapa ia ina wha ofu o lo nei tangata whatau vai le Tofiga o Ositaulaga. Whapea le taulanga pa ia o le misa. Whaftai atu foi la o fionga, whawhira atu foi la o fionga. Tamā o le mātou i tua inga nei le Pasifika. Whaftai la fia mai la o fionga. Whaftai usa o Ositaulaga le afi fia mai. Whaftai atu foi i wasenga o tamaitai sā. Lau whai tofi lotu, lau whai ngaruenga tofi a le atua. Whaftai lava le afi fia mai. Ua le lava ni o toua onga tamaitai sā ono o le toua lofa i a te au. Toi maua lava le tala ua le ini toua onga. Whawhitai le alofa. O anga lava i o le tangata i alofa i le atua mono tangata. Whawhitai tamaitai sā, whamanuia le atua i toua fionga. Whawhitai uo mai maasani, mai atunu mamao, asi mai. Whawhitai le anga lei, whawhitai la fio mai. Whaftai e tu fo i sa ua inga mai oi fiti, i sambura minaka narako mai. E le ngalo le whaftai, i a fiongai, i a wai masinu usita mātau, ua tātou whaatasi e nila se yaso, malona to olua. O sita mātau, o le kapteni, o le mana spero, ma sita mātau, o le tuunga whaatasi i le luafe se furu ma le lua. Sa vea i masiampini, ia whaftai slawa sita mātau, marauto lua le awhiwhio mai. E whapupu lava se tala ono e eitua tō no o le tamao le pureanga. Whaftai i matanga ruenga. Iosefo le whainga ruenga, whaftai le tamao le tanga ruenga, whaavano ino le nei wharasa, awai o seose le nei taulanga mar wha moe le nei aso. Whaftai la wafionga, whaftai fwoi a Derek, whaftai la inga pese, mo langi ingo vi ingo le tua o matanga o fia eli nei aso. Whamanuia le tua le tāleni, ma o tō tiu te whai mo vi ingo le tua. Whaftai atu fwoi sau nu pele, solosolo nei, ia fio ta fia maria tō tau papa ma le lato tama, susori ta ua mai nau iau ma le maru atu e sari o toni poe, o le lima tu e wha ai Tofiga. Whaftai le talo, whaftai fwoi le alofa. Ia se tala nari nei au anu watu nei aso. O ai lava ele o atu ai whaftai, se sila whafonga o le atua i le tau a fio mai, ma le tau whaatasi mai, ai whamanuia le atua i a tātou uma whaftai.
ia le marukaue o le fio le tātou wali i le sakalameta o le Eukaristia. Le ono foi fio le fionga te maa le puleanga. Alo fionga te maa kasi se mi nguke. Si fai sakakala. Ia ngā ngō koe fia whongo whapipi i lava i le whawhitai ua saunoa i ai. Ia lana fionga le Ositaulaga. Ia lui. O te whapea tuai, whawhitai tele lava. Lau fionga pi o na saunoa lui. Ia tele lava o tuto noa. Ia aua whaava noa lava lau taimi. Ia ono loa lofa i lau i tu a inga. Mea whinga ringa kele lava o saungonga ia mako. Na ke wha au ia mako i loa umar puleaka. Ia a mako ki alo lofa foi mami mika i lau o fionga. Lea ia sasio i le mika. Ia ngolo pale mai. Lea oe mataita i o tātou puleanga. Whawhai tele. Whawhai o uso Ositaulaga le lous so antau po le suitaitai foi le fionga le vika na faile te vanga le chancellor fionga ia patele tasala le ota ia pele pa ia mal mamalu o la Ositaulaga umalava i pule o tuainga taitasi ia pe foi ia lupe sina ma feoi o tala lelei ia fionga i tamai taisa o Fionga i Tiakono mo lātou whalitua i whapea fo i leo whengaluenga i sunga i lii ma whalitua whesosoani o whapena on tātou whaitaulanga i le nei aso whawhitai tele lava. Ai masalo, loto te fia whaafofonga. Ia, po le o whea ua o le ato fia i aile fionga i le Ositaulaga fau. Ia, po le Ositaulaga whau ufo i a lui. Wa umona whaia whiwhilinga o matutua inga. Whangukau ke le pakipakia ngei aso ia se aso foi wa kusi kala whaasol piko SOLOSOLO. E mongi la me kele ko whinga ngei ole o Ositaulaga mua ngei ma le whau unga mua foi ngel pepikelo ua whaia i ngei le afio anga o kau fia mali e ko kau papa malako. Kama ia mai ska ko kova kaila o kua. Ai anga maua le viso lui, wa laki a, ko ies kama imek whale kongwai, whapengei kau ke mga nga o kuingei, a lau a whaau umai singi au skalia, o lui, o ko fio ia e ngalue, i le mako community, i amal palisi fo i Engadine, i Sydney, au skalia, o lo whaakali lalo nga visa. Ia, nga pauleo se whamakalanga ngā ukulai mai ai, Ia kau lava whailo aku, wau katkongu ia engisi e umaloa ka ape, o la ale awai le keimi mulimuli. Ai longa i sesi au le whale manguian ngi aso whafkailo o whionga tumautla. Ore ki ngā lui, ki ngā la whionga ia pakele, o le angava lava lea le puleanga, so on behalf of le puleanga, kako uma o ke ko kua le ngei i e ngā. O le whaunga e whau ia ao o pakele suau manongi le Krisa Moio, ia o le ia ngei e keu. Kia i uma ia konga lai lalo lomoenga, ai keu waile le ia nge kua koe hou, ia aua nge ngalo pakele i lau kalo. Kai au male aso nga whai e le kua kākou ke oli ma fia ai. Ngā makalau kala le whaafikai. Maha ngai au ma mea uma. O le aso, le savili. E le angi fua lau o la au o la e ka uma e le kua ia e kākou e anga le lei mō kākou. Maha ngai au ma mea ur kaulanga ma lo le kāpenga. Ko whaiva alo whili mai me uma lava whaafikai ka ko ai ngā pesi. Angai maanga ia, lau whai pesi a SOLOSOLO. Pauan me alu runga leo sose o pala ailo. Ia. Ai maanga ia ka ko o whai pesi. Ma lo le ka penga, whaafikai mo vi inga o lea kua.
o le mangai o lau kua whaakari se umai whaile kalo lea lenga. Ale mangai o le, I felt it le background na le sau le nganga pa ia malo ke le mafofo o lau whapea. Se uma le pese, ai ke unge ngo mai pa ke le peke lo whailo le kalo ai ke o whakunga. So le koe ki kia umasangi lunga lo walu lunga. Malo, ia, a kele whafkai, a kele upo manua o le aso oli fia. Malo lango pale. Pa kele o le mo whaongo e ka ua ia sita mātau malong ko lua. Kau masalo fo e kau so o mai le. Ia, mo meo mafkanga le va o senga vao. Wa laki ale sau le va asa le longa le ngaku ke sau o funga. O funga. Ia, fa longo le la fa ka we leo le va ala ia mai fo ngai fo ska ko va fo. Ia le nganga fa kai last but not the least makua ainga. This is your day. So be proud. Ai e kanga ka solo ele mimika le asonge. Something is wrong with you. It's a beautiful day. O aso e fia kangaka umeaka ko fia kangaka ele kua. Kusi le lima kali lui. Lui ia manga ia laula unga kali ia lima ola ma lima le lei. Le la ka ua kule vai inga le oke aka ko o le pia lava. Kules o le pia lava le o ki el kako kofinga e le lima o laima lima le lei manguia le afia ngai aso o kale mangaia ai la kako wall part 2 le wa ka uisi uil part 1 kako wall el part 2 a uma le kakalo ku wa ku lo fionga pa kele e mai la fa mangianga uma lava mo kako a uma le porsesio fio mai pa kele Whaianga whaamangianga for the first time. Ai awole oku i ole o lai whai mea ai oso kule oso le. E ke solo muri ai au whai i kongo le malu le whaamangianga pakele. Ia tātou tatalo. Le tamai ave le ne sakala meta. Whatumina i mātou lou lava alofa. Ie tai mātou. Whalatai le atari o ke liso lo walo. Ma mai lau kalasi e tiu whamatala o ai le Afioga. Ia pātele le wā mauso a tangata. O la mātou o lenga lea. O no ke liso lo mātou ali.